Iha Timor-Leste, kafé barak mak tuan ona. Nune'e, labele fó produtividade di'ak, no mós vulneravel tebes ba peste no moras atu ataka. Ida-ne'e bele hamenus produsaun kafé, no afeta mós ba rendimentu kafekultores nian. Tanba, maioria kafekultores depende ba to'os kafé ne'ebé sira iha. Atu bele hasa'e produsaun kafé hodi apoiu ekonomia lokál, métodu hodi hasa'e produtividade kafé mak halo reabilitasaun ba ita-nia to'os kafé, inklui jestaun to'os kafé, no mós kontinua hadi'a kondisaun rai nian iha to'os laran. Hanesan ida uluk ne'e ita ku'u kafé to'os boot ne'e bele hotu mós, sei la hetan 200, hetan 400, mas agora ne'e hetan 800 sa'e 1000 ba. Ida naruk ne'e tanba ita kolleita ne'e tarde tebetebes, no susar tebetebes para ita atu kolleita. La fó benefísiu di'ak ba ita. Benefísiu la di'ak ne'e mak ida ita bele hetan dezastremente ita tun husi kafé. Ne'ebé ha'u sente ida ita poda kafé, ita tesi kafé ne'e oportunidade tebetebes ba ami, bele ajuda hela netik ita-nia to'os-na'in sira, ida ne'ebé idade liu bele kolleita kafé ne'ebé fasil. Tanba tempu uluk ne'e kafé ne'e naruk liu, nia fuan ne'e ladún di'ak. Ne'e mak ami haree hanesan maluk sira hado'o tiha hanesan ne'e ne'e, ami haree nia fuan ne'e hanesan fó fuan duni. Kafé seidauk tesi ne'e, ami sente ba ami sente difisil ba ami. Tanba ami sa'e kafé tutun mós la di'ak. Ho defisiente ai ne'e, kafé badak fasil ba ha'u atu ku'u. Iha tempu kafé kuandu naruk, ho dala balu ami inan-aman sira tesi au, latan sa'e palan bá mai, i depois mak bele sa'e, bele ho ai-kait ba para atu kait. Entaun susar tebetebes. Tanba ida naruk ne'e ne'e, ita dada nia tohar, dada nia namtate hotu tun ba rai. Tanba ha'u haree husi parte ida kafé ne'e aas liu, depois musan lutuk, no ita ku'u mós parikadu liu, entaun ita rasik ba, ita husik naruk, ita rasik mak ku'u. Entaun difisil tanba tempu la iha, ita mesak de'it halo servisu la to'o, entaun tenke ser deside para tesi kafé. Ko'alia kona-ba tesi, ita bá ita tenke ser sukat. Ita sukat iha 40 senti ida ka 50 senti ida para ita bele tesi tuir ita-nia ain kalor. Tesi tenke halo halisan hanesan ne'e para loro-matan tenke kona ne'e para labele dodok. Tan ne'e mak ita primeiru be tesi ne'e. Ita tesi tiha hotu, ita tenke ser poda, ita haree nia distánsia ne'e. Karik nia sa'e ho nia degrau ne'e naruk ho ita sentu hira. Se 150, ya oke, ita tuir ita-nia hitit nia liman. Karik ita tesi, entaun ita tenke ser tesi miring para nia bele, nia labele naklees. Karik ita tesi loos de'it, nia fuan kuandu maka'as, todan, nia tenke ser naklees. Ho dala balu nia mós bele tohar. Ita tesi tiha hotu, ita mai hadi'a, ita tenke ser la'o tuir nia matadalan, ita tenke ser halo teras. Dada mai para rai-metan husi ne'ebá mai labele bá liu. Tenke ser satan netik para rai-metan ne'e hodi bele fó ba kafé ne'e bukur, kafé ne'e hun. Se ita husik mak husik liu tiha, rai-metan ne'e mai bá loos hela de'it. La hetan be, la fó be nutrisaun ba kafé sira. Halo prasadeira hanesan kantadeiru hirak ne'e ita bele la'o para ita dasa. Karik ita tesi mak ita husik hela tinan ida ka rua, ho dala balu kafé ne'e fila fali ba tuan fila fali. Kuaze liu fulan ida rua ita tenke ser kontrola fila fali. Karik nia du'ut keta sa'e liu. Karik kafé ida ne'ebé ita tesi, ho dala balu nia du'ut ne'e boot liu. No ita tesi kafé ita haree nia nutrisaun ne'ebé di'ak para nia fuan ne'e bele bokar, ita mós bele hetan osan di'ak. Iha ami-nia to'os laran ne'e, ami kuda ai-manas, talas, hanesan be baunila balu, ne'e mak ami kuda iha to'os laran. Ha'u observa nia benefísiu ne'e mak hanesan kafé ne'e hahú sei kuda foun, husik naruk hela. Ne'e primeiru loos ne'e nia fó rezultadu ne'e sei di'ak. Ne'e aas. Maibé kleur-kleur ba kafé ne'e tuan ona. Nia musan komesa la bokar ona. Entaun nia produsaun ne'e menus, tun fali ona. Depois ne'e mak, tanba ne'e mak ha'u deside tesi. Tenke ha'u koko uluk. Kafé kala hun 10 ida hanesan ne'e, ha'u haree rezultadu di'ak, nia fuan bokar hanesan ne'e, ba barak. Tinan-tinan mós la menus. Tanba ne'e mak ha'u deside tesi, agora ne'e ida be rezultadu di'ak liu mak ida tesi ne'e. Ida be uluk ne'e lae, komparasaun ho ida uluk ne'e ida ne'e liu. Ida ne'e mak liu fali, ida uluk. Hanesan uluk kafé seidauk tesi ne'e, ami ku'u hanesan karón ida ka rua, kafé tesi fali ne'e ami sente hanesan barak uitoan. Antes tesi ne'e ne'e, osan ne'e kafé to'o sira-ne'e hotu, ku'u ba dala ruma maka 400, 500 de'it. Maibé ha'u kompara ho ida tesi ne'e ne'e, agora ne'e sa'e to'o 800 resin ona. Husu ba maluk to'os-na'in sira labele ta'uk atu tesi kafé. Tanba kafé ida tesi ne'e hetan benefísiu ne'ebé di'ak, fó fuan barak ba ita to'os-na'in sira. Hanesan kafé ita hadi'a ne'e fó duni benefísiu ba ita, ita tenke ser to'os-na'in ne'e hadi'a duni kafé ne'e aban-bainrua hodi fó benefísiu, fó ba ita-nia moris naruk ne'e. Ita tesi kafé selu rezultadu ne'ebé di'ak. Tanba ita haree de'it hanesan tinan ne'e, por ezemplu, tinan ne'e, kafé nia produsaun ne'e menus loos, husi fatin-fatin, hotu-hotu. Maibé kafé ne'ebé maka ita tesi ka, halo reabilitasaun, ita pangkas ne'e ne'e, kafé ne'e la menus. Nia nafatin, nia nafatin produsaun hanesan ne'e. Tanba ne'e maka husu nafatin ba to'os-na'in sira, karik sira mak hakarak tenke tesi, ba oin. Ha'u kontente ho ida fora kafé ne'e.